Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar tarík óilde 18 tarík, 2 mac, 2022, cúkkurbaror. Añárar Ruáingga, aññí Indhiyattún hoóidde Ruáingga muhájeror bútottún. Toi añárar New Hariyana Mewator mazé ekkán Punahana buli hoó zaga, ziyán Jamalghat road saidor mazé foijjé, Taalimul Islam Madrasa buli hoó. Ziyánor baani óilde añárar jonab Háfez Muhámmod Rofik bin Abdur Rocid, zibá Mondu elakar Raimma bilor. Tañí 2012 lóti mehénnot goríyoré, bicí mehénnot goríyoré aij foijjonto Allaye jari raikké. Íbar modorasaganottú sairgúa fua háfez fárek ór, aijja eggúa fua haliya 6ta 7tar lotíyoré mani cófina funádde ehón hótom ói zargói. Toi yíanor borkotor zoriya kessú cófinar mazé ulama hózorat ókkol Ruáingga, ín beggúnoré dawot diyé, tañí 10-15 moulanaré ar kessú komiti hózorat ókkoloré. Toi mahallar maincóre dawot diyé, tañí aiccé de yíanor mazé kessú borkotolla búliyeré kúcir sáte, diljoyir sáte, íba eggúa eggúa zaket dam gorér. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون.